Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK, la chaîne-nwen Karim DZ Info. Ssutreɣ ad tabunnem di la chaîne, u ad tlaykem la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, u tanemmirt-nwen aṭas aṭas. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad nehder ɣef imyurar i tewwi la direction-nni taqdimt ɣef uqerruy-nsen Crif Mellal. Wagi d aṭaku Amel Arbaɛ, Ukil Ɛebdelmalek. Ukil Ɛebdelmalek-agi, normalement yettwaserreḥ di terbaɛt n la JSK, neɣ iruḥ di terbaɛt n la JSK. Annect-agi ur nezmir ara ad t-id-nwekked, parce que ur nesɛi ara lexbar iṣeḥḥan 100%. Mi qqaren-ak kra belli ikiti tarbaɛt n la JSK, axaṭer tella deg-s la concurrence deg mi d-usan akka imyurar-agi jdiden, am Menṣuri, am Ben Saḥa. Kini ɣer ṛṛay-iw nekkini, aytmaten, je pense pas belli yugad la concurrence, parce que mi d-yusa tarbaɛt n la JSK, iẓer belli tarbaɛt n la JSK d l'équipe yesɛan isem, ama di Lezzayer, ama di l'Afrique. Iruḥ-d ar terbaɛt n la JSK akken ad d-iban, ad d-ibeggen iman-is, ur cukkeɣ ara nekkini d lḥaǧa-agi, d Menṣuri-agi neɣ d Ben Saḥa ad t-iǧǧen ad ikiti tarbaɛt n la JSK, je pense pas d annect-agi, axaṭer aṭas, amek akken lexbarat i d-tteffɣen akka, ama di Facebook neɣ di les pages nniḍen, belli yugad la concurrence deg imyurar-agi d-yusan akka, d ayefki ikiti tarbaɛt n la JSK, u yella yexbar belli ad yuɣal Amel Arbiɛa, neɣ ẓriɣ ara. Mi ad tfehmem yiwet lḥaǧa, les supporters n terbaɛt n la JSK, tura snat les directions i iɛeddan ɣef l'équipe. Akka, Ukil Ɛebdelmalek-agi tewwi-t-id la direction n Crif Mellal, tura la direction-agi n Yazid, ula yiwet amek i txeddem. Balak ẓran belli amyurar-agi ur ten-isaɛed ara, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, zemren ad s-serrḥen. Tura lexbar-agi ur nezmir ara, am akka wen-d-nniɣ, ur nezmir ara ad t-id-nwekked, ma est-ce que iruḥ d la concurrence neɣ, am akka wen-d-nniɣ, nekkini je pense pas la concurrence, balak d ḥaǧa nniḍen neɣ, après ad tuɣal ad teffeɣ, mɛa lweqt ad tuɣal ad teffeɣ. Imi aṭaku-agi bac ad d-tinim ur yesɛi ara, xaṭer aṭas i yeqqaren ur yesɛi ara, mačči ur yessin ara ad ilɛeb mliḥ, mais amyurar-agi yessen ad ilɛeb. Contraire, Amel Arbiɛa ilɛeb di Amel Arbiɛa, yewwi-d iswiyen, u iɛawen tarbaɛt-agi n Amel Arbiɛa deg walluy ar uḥric amezwaru. Si, iɛawen-itt, ilaq ara ad teqqarem, ad tessufɣem yehder kan akka, mačči d amyurar. Tura mi iruḥ mačči d amyurar, mi yella la JSK tcekkirem-t-id, ad d-ifk le plus. Ma isem-is balak yella deg winat. La compétition-agi tafriqit, la CAF, u netta daɣen, ussan-nni iɛeddan, seqsan-t les journalistes ɣef umecwar neɣ les stages-agi yellan di Tigejda, ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK, netta yehder-d belli yettheggi akken lɛali, u la compétition-agi tafriqit belli d ḥaǧa i t-isferḥen mliḥ ma yekki deg-s. Ass-agi i d-inin belli la concurrence, leɛmer neẓra d acu i d ssebba n ṛṛḥa n umyurar-agi. Mi am akka wen-d-nniɣ, ad yuɣal ad d-iban acuɣer iruḥ umyurar-agi. Nekkni tura imyurar-agi jdiden, ay atmaten, tura mačči d tiyita ad newwet deg-sen, neɣ xaṭer tura Menṣuri, twayam, d ajwar normal kan, fiḥel ma nerra-ten-d ɣer les joueurs. Ben Saḥa, kif kif, asmi yella ddifaɛ Taǧnant, d ṣṣeḥ d amyurar yesɛa, yeǧhed. Mi neẓra-t cwiya akkenni di Ṭaraǧi akkenni, mbeɛd deg mi t-id-wwin akka Lmuludiya daɣen, twayam, d-iban ara akka mliḥ mliḥ. Iṣubb nnivu-s, ncallah ad irikipiri nnivu-s di terbaɛt n la JSK. Nekkni aql-aɣ dagi ad ten-nɛawen imyurar-agi, ad nili yid-sen, pourvu kan tarbaɛt n la JSK ad taf iman-is. D aya nekkni nettmenni l'équipe-nneɣ kan ad tuɣal am zik, xaṭer la JSK, Allah ay atmaten, teḥwaǧ irgazen ay ibedden yid-s, teḥwaǧ wid ad, amek akken, wid ad tt-id-yerren ar umḍiq-is, parce que la JSK lɛar ur tuklal ara akk annect-agi iḍerrun yid-s, mais d l'équipe, nesḥassef mliḥ i lmacakil-agi merra. Ncallah ad tseggem terbaɛt n la JSK. Nekkni tura d tarbaɛt n la JSK akk i d ccɣel-nneɣ ameqqran, meqqar fell-as kan ad nehder, ma ad d-nekker fell-as ad nehder, ma nleḥḥu di berra fell-as ad nehder, ma tuɣal tekcem-aɣ deg wallaɣ, zemreɣ ad wen-d-iniɣ kter lḥaǧa nniḍen. D wagi kan i la vidéo n wass-agi, ihi nettmenni-awen lxir di lehna. À la prochaine vidéo, ncallah. Qqimet fidèles ar terbaɛt n la JSK, u tanemmirt-nwen aṭas aṭas.